بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ӏумдатул Ахькам чохь хьаьж дуьйцу 246-й хьадис ду. Ӏабдулла ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду хӀара. И хьадис вай тидам ма барри, кху чу хьадисаш хьаьжжангахьа ма дарри, иштта порядок йолуш хьадогӀуш дац уьш. ТӀаккха цхьадерш хьалдаьхна, цхьадерш тӀаьхьатеттина цо, иштта по порядку хьа ца даьллина цо и хьадисаш. Ӏабдулла ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду хӀара: جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магӀриби, Ӏишаи цхьаьний дира боху цо. بجمع لكل واحدة منهما إقامة. ХӀора ламазанна икъамат деш, цхьаьний дира боху цо ши. ولم يسبح بينهما ولا على أثر واحدة منهما. И суннат ламаз ца дира боху цо. Я меркӀаш ламазан ца дира, я пхьуьйра ламазан ца дира. Яра мичахь хилла ду, яра хьо Ӏарафат дӀа а даьлла, хьо цига малх чу буззалц латта ма лаьтта Ӏарафатехь. И малх чу а буьзина, хьо цигара хьан схьа ваьлча, и Муздалифате хьа ма кхаьчча, то есть хьо Мина хьа вогӀуш. Хьо Муздалифате хьа ма кхаьчча, хьа дина ламаз ду яра. ТӀаккха и меркӀаши пхьуьйри Делан Элчано цхьаьна дина оцу Муздалифате хьа ма кхаьчча. И Ӏарафате леттина иза малх чу буззалц. Чу ма буьззинехь хьан новкъа иккхина иза. Хьан новкъа а ваьлла, и Муздалифате хьа ма кхаьчча, меркӀаши пхьуьйри цхьаьна дина цо. ТӀаккха и Ӏарафат ша за границей хьарама лоруш ю, а Муздалифа уже оцу хьарам граница чуьйхьа ю иза уже. ТӀаккха иза чуьйхьа йолчехьа, цигахьа ламаза тӀе а оьздина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хьадисо хӀун гойту вайна, хьаьж деш хенахьа ламаз тӀеозар суннат хилар гойту, хӀунда аьлча вай хьалха дийцар, Ӏарафате дӀа ма кхаьччахьа, делкъий малхбузарий цхьаьний дина цо тӀе а оьзна делкъа ламаз хенахь. То есть малхбуза ламаз юха а оьзна хуьлу-кх иза. Хьехам бина, и цу хенахь дуьйна дахьа, доӀа деш леттина иза Ӏарафате. И цул тӀаьхьа меркӀаши пхьуьйри, наоборот, тӀаьхьа теттина дина цо. Ткъа иза, Аллаху аӀлам, оцу хьаьжжангахь йолуш йолу хало, цу деношкахь бан безаш болу некъ, и мел долу хӀума хьажа а хьаьжна, аттагӀа дерг нахана аттагӀа долчу агӀор дина иза. То есть делкъий малхбузарий хьалха оьзна, меркӀаши пхьуьйри тӀаьхьа оьзна. Цул тӀаьхьа окху хьадисо гойту вайна, шариӀатта нахана хало яхьаш деана дац, шариӀатта нахана аьтто яхьаш деана хилар. ТӀаккха юха и меркӀаши пхьуьйри цхьана икъаматца, вай хӀоранна цхьацца икъамат деш, цхьана азанца дина хилар гойту окху хьадисо. Амма окху хьадискахь азан аьлла хьах ца дина, амма икъамат хьах дина кхузахь. Кхечу хьадискахь, Джабири хьадиски чохьа, сахьихь чохь деана долу Джабири хьадиса, деха хьадис ду иза хьаьж дуьйцуш, цу чохь деана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, азан дина, ши икъамат дира аьлла. То есть цхьа азан дина, меркӀаш ламазан азан дина, юха икъамат дина, и меркӀаш ламаз дина, цул тӀаьхьа пхьуьйра ламазан просто икъамат дина, пхьуьйра ламаз дина. Иза мелла герга дерг ду. ТӀаккха и цу шинна тӀаьхьа цхьа а суннат ца хилар гойту окху, хӀунда аьлча иза сафаргахь деш ду уьш, и сафарахьа деш долу ламазаш вайна ма хаари, тӀаьхьа суннаташ деш дац меркӀашна, я пхьуьйрана, я делкъана. ТӀаккха Шайхул-Ислам Ибн Таймияс олу, иза сунната вайна ма хаари, цхьаболчара ваджиб ду аьлла, иза цхьаболчара суннат ду аьлла, иза оцу Муздалифатехь буьйса яккхар. Оцу Ӏуьйра ламаз хан тӀе кхаччалца буьйса цигахь йоккху цо, шен дӀа а вуьжий, и кхана бан безаш болу, уггара хала болуш болу некъ, иза гӀурбан дийнан некъ бу, и йиъ Ӏамал ю, вай хӀинццалц йийцина хилла йолу йиъ Ӏамал ю оцу гӀурбан дийнахь ян езаш. ТӀаккха иза Ӏуьйра ламаза дуьххьара и хан ма-хиллехь сразу дар суннат ду цу дийнахь. и хьо буьйса яьккхина, Муздалифа тӀе хьо буьйса яьккхина ваьлча, хьо тӀулгхаза новкъа валале, то есть гӀурбан де ду-кх хӀара Ӏуьйре. ТӀаккха и ламаз шен хеннахь, азан ма-диннехь ламаз дина Делан Элчано, дӀа а гӀуьттина, доӀа дина цо, къиблане дӀа а вирзина, доӀа дина цо. И сер леллалц. Сер леллалц малх хьалабаллалц доӀа деш леттина иза. И цул тӀаьхьа, и малх хьалабалла герга ма бахханехьа, уже цӀий еллачу хенахьа, цо дӀа новкъа ваьлла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма цу буьйсанна, цхьа гӀийла болуш болу зударий, цомгуш берш, цхьа бежа Ӏуш, уьш ша Делан Элчано, царна пурба а делла, уьш Ӏуьйра ламазан хан хилла новкъа бовла магадина царна. Иза маслахьат я дарурат йолчарна, я цхьа цомгуш болуш болу нахана магадина Делан Элчано, цигахь цхьа дакъа, буьйса дакъа а даьккхина, цул тӀаьхьа уже Ӏуьйра ламазан хан хилла, то есть нах дӀатохабалла я, шайн цу къахьа толпиться дийр доцуша, цара шайн атта тӀулг кхуссур болуша Делан Элчано магадина царна хьалхе новкъа бовла. Иза цу хьокъехь деана дуккха хьадисаш ду Делан Элчан шен хӀусамнана яхийтина аьлла а ду. ТӀаккха Умму Салимагара хьадис ду цу хьокъехь деана, ша Делан Элчано Ӏуьйрана хьалхе дӀабахийтинчарах Ибн Ӏаббас цуьнца дӀавахийтина. Иштта хьал ду. Амма Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, и меркӀаший пхьуьйрий ламаза, и шиъ тӀе хӀун дан оьзна аьлла. Цхьаболчара мусафирш болу дина тӀе оьзна бу, цхьаболчара иза Ӏибадат долу дина тӀе оьзна бу. Ахьмади мазхабехь, ШафиӀи мазхабехь иза мусафирш бу аьлла тӀе оьзна ду цара. И цундела царна гергахьа, масалан, Меккехь Ӏаш болуш болчу наха цигахьа шен хенахь ламаз дийр ду цигахь. То есть тӀе узур дац цигахь. ХӀунда аьлча уже уьш мусафирш ца лору, Ӏарафатера хьасехабевллачу тӀехь уьш уже мусафирш лоруш бац, хӀунда аьлча уже Муздалифа Макка чоьхьа ю боху цара. ТӀаккха, амма Малики мазхабехь, Абу Хьанифа мазхабехь иза сафаран тӀехула, то есть путешествие тӀехула, озийна дац тӀе, иза Ӏибадат, иштта хьаьжжахь Ӏибадат деана аьлла. ТӀаккха иштта делахь, вуьшта делахь, муха дийцча а, Делан Элчангара деанарг иза ду, Делан Элчангара деанарг, цо и ши ламаза тӀе оьзна аьлла деана, тӀаккха цигахьа, я, масалан, Меккехь Ӏаш берш, я Меккера боцуш берш, уьш цара тайп-тайпана дина аьлла ца деана-кх иза, массара цхьатерра дина-кх иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏеламнахана юкъахь тоже разногласие ю цигахьа, цхьа азан, ши икъамат дара, я ши азан, ши икъамат дара, я вообще азан дан а дацара, аьлла, дуккха разногласие ю цу юкъахь. Амма мелла чӀогӀа дерг вай хьахдинарг, иза ШафиӀи, имам Ахьмади мазхаб ду, иза цхьа азанний ши икъаматий хилла цигахь аьлла. То есть цхьа азан, меркӀаш ламаз далале цхьа азан, и хӀора ламазан цхьацца икъамат хилла аьлла. Иза Джабиргара деана хьадис ду. И разногласие хӀунда яьлла, разногласие яьлла, риваят еана Ибн Ӏаббасигара еана, Ибн Ӏумаригара еана. ТӀаккха уьш меллаша цхьа достоверный хьадисаш ду уьш. Цхьадерш Бухари, Муслим чохь ду, цхьадерш Муслим чохь ду, цхьадерш Бухари чохь ду. И тӀаккха меллаша, то есть достоверный хьадисаш ду деанарш, цхьаболчигахьа, масалан, цхьадолчигахь цхьа икъамат дина, шинна ламазан ду, цхьадолчигахьа ши азан дина аьлла ду тӀаккха. Риваят ю уьш, амма мелла чӀогӀа йолуш риваят царна юкъера, уггара чӀогӀа йолуш риваят иза Джабири риваят ю тӀаккха. Иза подкреплять деш кхин риваят ю. И цунаха Ибнул Къайимса ши Задул МаӀад чохьа чӀогӀа даьржина дуьйцура и вопрос. Цигахьа азан маса хилла, икъамат маса хилла. И цо мелла чӀагӀдеш дерг иза Джабири хьадис ду. Иза цхьа азан, ши икъамат ду аьлла. Амма иза цхьа муха дийцча цхьа именно риваяташ хьаеана дера яьлла разногласие ю иза цхьа, цигахь цхьа даккхийчара хӀума дац. И массеран мнение, масалан, и Малик хуьлийла иза, имам Абу Хьанифа хуьлийла иза, Исхьакъ ибн Рахавай хуьлийла, цара йийцина йолу мнениеш церан тӀетовжа хӀума ду церан. И тӀетовжа хӀума долу дела яьлла ю и разногласие. Амма вай ма-аллара, мелла чӀогӀа дерг иза Джабири хьадис ду, цхьа азан, ши икъамат хилла аьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.